Aji moi apni khan ke JCB etu 3DX BS4 laga ekta kiba hikabole ase aji. Aji moi JCB etu BS4 laga notun ajikali new model ula toh etu new model ase, JCB BS4 ase etu JCB toh. Etu ajikali gear khan toh etu jaga te para change kure he. Two, three, four. Yate para gear change kure. Poila la jaga te yate nai. Aro yate nohoi na aro ekta jaga te para bi gear change kure. Bishi bhag manu para najane aro yate gear bi show kure. Gear two te lagai na ase na, gear two yate show kure ase. Yate bi gear two ase. Mati dhaka time te moikhan kunba time te gear ena two te lagai na ena kurina mati dhakai dhakai jabo. To mati dhakai dhakai na napare koise koile two te para ena tai load kuribo napare koise koile aro yate para one hale to na, ena one hale na aro bi ena load kure na. Ena load kure. Ena nohoi na alag ekta trick hikabo, ekdom shortcut. Etu chobole kam bi nohoi. Etu moi ekbar phelai dibo. Gear toh yate para na, gear toh etu na choi na change kuribo pare. Ajikali bishi bhag driver khan para najani thakibo. JCB etu BS3 cholai cholai na aha khan toh BS4 cholai ase. Etu khan toh notun notun thaka khan toh bishi bhag para najanibo. Gear kote kote para change kure. Gear toh duita jaga para change kure. BS4 laga etu moi dikhai dibo etia. Sai lobi bhal para. Yate sabi de, moi etia dikhabo apni khan ke, yate bhal para sabi apni khan. To ena kurina aro bi moi gear sabi two de. Sabi gear two de ase. To moi etu nachobo sabi de, etu hat para moi phone dhuri ase. To ena kurina sabi de gear moi change kuri dibo. Saise, gear change kurise, one te lagi jaise na, aro two te halibo sabi de. Sabi two te lagise na, aro one te lagabo. One te. To ena kurina moikhan load kuribo pare. Saise. Ena kurina moikhan gear change kuribo pare, BS4 laga, ajikali notun ula laga, ena bishi update hoina ase, bishi bhal ase. Ena poila te ena thakise, ena ki ki etu khan chobole kam hi nai. Etu lever te para direct, etu clutch ase koina sob manu jane. Camera para bhal para nadikhi hoile bi etu te, yate ekta button ase, yate ekta ase. Duita ase etu. Etu te click kurise koile, age la te click kurise koile toh neutral hoi jabo. Clutch ase etu. Aru etu te ekbar click kurise koile toh gear change kuribo. Sabi de, moi change two te ase na. Sabi de, moi etu, yate click kuribo de. Click kurise, one te jaise. Aru click kurise, two te jaise. Sabi. Aru click kurise, one te jai jaise. Ene ase, BS4 khan toh. Aru kotha kotha, yate moi two te hali na ase toh, etia bi sabi. Aru yate toh one te ase na. To ena gear toh etia age te ase toh, ena accelerator chepale gari toh age te ase na. To etu bi nachobo de. Yate para bi gear change nakuribo, yate para bi nakuribo. Yate toh two hali na ase, etu forward te ase gear. To etia moi kitia reverse te lagabo, automatic two te ahi jabo. Yate two thaka toh, etu two te ahi jabo automatic. Two te jai jabo sabi de. Saise, two te jai jaise. Yate para bi change kura nai, yate chua nai. Ena ase etu la kiba toh. Kotha kotha ena kurina back gear te bi halise. To back gear te bi ena khai toh. Yate two te ase. Aru ena kurina moi piche jai ase. To yate para moi click kurina ekbar, yate click kurise, one te jai jaise, ena jai ase. Piche jai ase, moi back jai ase. Sabi. Ena piche jaise. To etia moi kitia age te robo. Gear toh one te ase, direct forward te lagabo gear toh moi. Etu hat te para toh camera dhuri ase sabi. Direct forward te lagabo, two te jai jabo, ena ase. Ajikali la BS4 toh gear change kuribole ekdom sosta ase. Hoile bi etu bi kam nakure de. Etu bi gear only yate two te thakibo lage. Etu two te thakise koile etu kam kuribo. Kotha kotha ena ase na. Yate para gear two te ase na, yate click kuri ase moi. Gear change ase. Kitia etu one te, yate one te la moi. Yate click kurile bi two te bi najabo he sabi. Two te bi najabo. Two te lagai nai jabo khali. Aru three te bi kam nakuribo etu toh.